Porque tengo a mi papá. Muy bien, chicos, ¿cómo están? Buenos días. Empezamos un nuevo día. Y así que vamos siempre a dar gracias a ¿quién? A Dios por este lindo día que hemos empezado. El día de ayer ha habido un lindo sol, ¿no? Sí, hoy día vamos a ver cómo nos recibirá el día. Todos en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Y rezamos: Angelito de la guarda, cuídanos de noche y de día. Guía mis pasos en mi caminar. Y cuando me sientas solito, tú junto a mí debes estar. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien. Chicos, les recuerdo, cada noche ustedes rezan, deben rezar también ¿a quién? Un Padre Nuestro. ¿Ya lo han aprendido? Sí, ¿no? Y también un Ave María. Siempre recordándonos, siempre debemos recordar ¿a quién? A Dios, para que nos cuide y protege a toda nuestra familia. Muy bien, chicos. Y vamos a empezar. A ver con qué empezamos. Vamos a poner la fecha. Ayer ha sido martes. Hoy estamos miércoles. Muy bien, miércoles. ¿Qué fecha será? Si ayer ha sido 16, hoy estamos 17. ¡Uy! Viene el cumpleaños de alguien. ¿De qué mes? Mes de junio. ¿De qué año? Del 2020. Este año se nos ha venido un medio falladito. Voy a ver quién está atento. Rapidito, a ver, quiero saber quién está. Ariana, Lian Meneses, Luciana Chavarría, Janis, Matías Checa, Cristian, Teo Condori, Miquela, Valeria, Mateo Alessandra, Rubén, Sebastián Díaz Aranza, Matías Santa Cruz, Ángelo Arián, Sebastián Guamán, Lian Tarazona, Luciana Guamaní, Briana, Aida, mi amigo Flavio, mi amiga Camila, Lian Roca y mi amiga de nuevo Briana. ¿Cómo están, chicos? ¿Muy bien? Sí, muy bien. Ahora vamos a empezar. ¿Saben qué, chicos? Hoy día me he encontrado una cajita. ¿Qué habrá en esta cajita? No lo sé. Voy a averiguar. ¿Quieren averiguar qué será? ¿Qué será en la caja que habrá? ¿Qué será? ¿Qué será? Yo lo voy a investigar y voy a ver qué cosa hay en mi caja. A ver, voy a ver. ¡Uy! Me han traído algo bonito. Miren lo que me han traído. ¿Qué es esto? Es una mesa. ¿Cómo se llama? Mesa. Muy bien. Me ha traído otra cosa bien linda. La que me gusta. ¡Qué linda! ¿Cómo se llama? ¿Qué es esto? Es una
muñeca. ¿Qué es? Una muñeca. ¡Qué linda mi muñeca! Y me han traído un mapa del tesoro. Mire, tengo una mesa, muñeca y tengo un mapa. Y aquí hay algo más. ¿Qué habrá? Voy a guardar por aquí la caja. Miren, chicos. ¡Wow! Me han traído una medalla. ¡Qué linda mi medalla! Chicos, a ver, todos vamos a repetir qué cosa tenemos en la mesa. A ver, tengo una medalla. ¿Cómo se llama esto? Mapa, muñeca y una mesa. Miss, ¿qué tiene en relación todos esos objetos? ¿Lo saben? ¿Han escuchado el nombre de cada uno? Por ahí, creo que Alessandra ya lo sabe. A ver, ¿quién me dice? Sí, chicos, son palabras o son objetos que empiezan con ¿Ustedes conocen la letra ¿Qué letra es la letra la voy a dibujar aquí, ¿ya? La voy a escribir. Es un bastoncito, es un bastón. A este bastón voy a regresar y voy a hacer otro bastón. Y voy a regresar y volver a hacer otro bastón. ¿Se recuerdan? ¿Qué letra será? ¿Cómo suena? Sí, chicos, es la letra M. Pero nosotros vamos a aprender el sonido, solamente el sonido de la letra M. ¿Cómo suena? Pero ¿saben que la letra M también tiene su mamá como las vocales? Sí. La hacemos como las orejitas de un chanchito. Miren, ahí está la mayúscula y la minúscula de la letra y las dos suenan igual. A ver, ¿qué objeto habíamos encontrado? ¿Qué objeto? ¿Cómo se llamaba esto? Mesa. Ahí está, mesa. Mesa. ¿Qué más encontré? Un mapa. Muy bien. ¿Qué más encontré? Una muñeca. Qué linda mi muñeca. ¿Qué más encontré? Una medalla. Eso me dieron cuando terminé de estudiar. Y ahora les voy a contar. Y así como esto existen muchas más otras palabras con A ver, ¿aquí qué dirá? A ver, chicos, ¿recuerdan las vocales? ¿Pero qué vocal continúa? ¿Cuál de estas tendrá esas dos vocales? Mesa, mapa, medalla o muñeca. Mapa. Sí, mapa tiene ma y tiene dos vocales A. A ver, aquí continúo con la siguiente palabra. Mi siguiente palabra es... Miren las vocales para que pueda identificarla mejor. ¿Cuál de estas palabras empieza con una de estas vocales y sabe que la suena así? Y la M suena ¿Cuál será? ¿Qué vocal es esta? La E. Me. ¿Cuál de ellas será? Mesa. Sí. Uy, ya estamos ordenados. Y aquí tengo otra palabra. Eco. Mire. ¿Qué dirá? Me da ya. Medalla. Tiene 3 sílabas. Medalla. Muñeca. También tiene 3. Pero muñeca empieza con otra vocal aquí. Así que esta es la vocal E y va en medalla. Aquí tengo medalla.
Y por último tengo mi palabra. ¿Quién falta? Muñeca. ¿Cuáles son las vocales que tiene la palabra muñeca? A ver, Aranza, tú sabes. Mateo, Miquela, Valeria, Rubén. ¿Tiene la vocal? Sí. Muñeca. Y chicos, ya vi, miren mis palabras. Aquí tengo la aquí está la aquí está la y aquí está la Miren, chicos, vamos a aprender a formar palabras con la letra M. Pero ya también les había informado que la letra M, tiene también su mamá, la mayúscula. Y como ustedes saben, las mayúsculas solamente se usan ¿para qué? Para nombres, ya sea de persona, de lugar o también de animales. ¿Recuerdan a ella? Ella es mi amiga María. ¿Cómo se llama? María. Y su nombre también empieza con María. Muy bien, miren, todas suenan iguales. Muy bien, chicos, hoy día hemos trabajado la consonante M. ¿Cómo hace la vaquita? Muy bien, chicos. Entonces vamos a practicar bastante para aprender, a ver si aprendemos a leer con la consonante Muy bien, chicos, entonces espero que les haya gustado la clase de hoy de la letra M. Pero antes de irme quiero decirle un datito. Como se viene el día de Papito, vamos a hacer una gran sorpresa. Cada uno tiene su papá y su papá tiene un nombre muy especial que le dio también su papá, o sea, su abuelito de ustedes. Y con ese nombre de su papá, ustedes van a crear una poesía. ¿Qué tal? Yo he creado una y para mí me ha salido muy linda mi poesía. ¿Quieren escuchar mi poesía? Digan sí. Yo les voy a decir mi poesía. Dice: a mi papi Marcelino, yo le quiero un montón, pues siempre está conmigo y le doy mi corazón. ¿Qué tal mi poesía? Sí, está bien linda, ¿no? Sí, le echo con mucho amor y cariño para mi papito Marcelino. Mi papito se llama Marcelino y yo le echo con mucho cariño. Así ustedes también me van a hacer una poesía que rime, por lo menos que tenga 4 líneas, con el nombre de su papá. Muy bien, chicos, entonces me despido. Chao, nos vemos pronto. Hasta mañana. Mañana ya es jueves.